Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tikulandireni kuchokera kwina kulikonse kumene mukutiona padakali pano. Kuno tili ndi kunyambadwe. Padakali pano tikhoza kumana zokuti tili ku state residence ya His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Mwina mukutha kuona kumbuyo kwangako achitetezo ali yakali kuno ku nyumba ya president elect amene wandi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Zomwe zimachitika mbuyomo sizimene zikuchitika lero malo ano. Kuchitika zinthu zachi lendo kwambiri pamene kuli chitetezo chochuluka kwambiri kutero kutonera pano nthawi zonse anthu kuna akabwera amakafika ku gate kuja koma zimenezo sizikutheka siku la lero chifukwa chitetezo chayikidwa chokhwima kwambiri. Zanga Robert Seman mwina zimene zizi zikupanga signify chani makapotengeranso kuti president akale aziko ino achakwera lero lomwe mamene sapitawo avomereza kuti agonja. Kwambiri chimene ndingakuzenzanga ndichonena kuti tikamanena kuti mtsogolere anthu umafuneka kudzapatsa anthu zimene amafuna andi zimene ndingoyankha makamaka pa zimene afotokoza kuti kuno kuchitika chani tafotokozera Malawi kunja kwamene akutionera kunena kuti umbono umene anthu ambiri amakhala kuyembekezera ndi umene wachitika lero chifukwa tikayang'ana kuti lero tsopano kunyumba kuno kwabwera anthu achitetezo nthawi zonse anthu amafika kumusiku koma panopo mukayang'ana alipo ndi achitetezo amene ntchito yawo lero ndikuleza Professor Arthur Peter Mutharika kusonyeza kuti ndi president ovomerezeka tsopano kuyambira lero kupita kutsogolo amene atumikira Malawi for 5 years. The moment Amala Electoral Commission anangamba kulengeza kuti malizatsi mene akuyendera zimaoneka kuti akuti katundu wamba kutsika mitengo, forex ikupezeka. Zimene zizi zimavuta pati mbuyo monsemo iwe nkona kwako. Anzanga ningonena kuti ukanifuza zimavuta pati sindikamba zimavuta pati koma zinali ndikulephereka kwa utsogolera amene alipo ndi atsogolera amene amalephera kutumikira Malawi chifukwa chonena kuti ukamuyang'ana Malawi chimene amafuna kale ndi chakudya chokwana kale ndi forex imene kuti munthu akagule katundu wake mosavuta kunjaku ndi anthu ambiri amalephera kupeza zimene zifuna chani utsogolera tinali nawo unali utsogolera olephera ndi chifukwa zambiri zimapezeka kuti anthu ambiri amayenda ngati mene amakhala unamona nazika pamene amayendera zichazomati kuyenda kupita kusonyeza kuti samadziwa kuti akupita kuti pano pona Malawi nali ndi kuthekera kunena kuti utsogolera umene mafuna uja ndimene usankha pano. Mwina tingocheza kuso bwina ndi olemekezeka amusowa timve kuchoka kwa iwowa kuti Amalawi padakali pano ayembekezere kuona zotani makapotengeranso kuti boma la sinthano panopa chipani cha Democratic Progressive ndi chipani chimene chili cholamula boma. So padakali pano mwina tingoyima pang'ono mwina tipembe cameraman aonese mbali zonse mene zikuonekera kuno tikhalubwera siposakalesa. Osanasiana kuno ku state residence kunyambadwe kwa president elect amene wandi His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Olemekezeka amusowa boma latengedwa sopano mwina Amalawi ambekezere chotani kwambira pano pita chitsogolo. Boma takati kunena kuti titenga ndipo talitenga ndipo ndife okondwa komanso tithokoze kuti avomera okha kuti tisakanganirane fada wina landslide moti tabwera kuno tili ku state house apapa kunyambadwe ndipo kukondwa kwake kati ngatani kaya kati zicheke lero ndi kuti America sana samwa mowalero amwa moti mizimu le makachaso ochuluka moti apa ndipita kumulanje ndikayimalizira kumulanje iyi game itaipola taizuzikiratu first 100 days anthu aone kusintha kotani. First 100 days tubana ananena kuti forex ikhala stable komanso ntchito zipezeka ife tikupempha ife kwa bwana forex ikhale stable mukhale forex mizimu mmabanki titse kugula ndalama ku banki kupita kunja kupanga business kuna ma business anthu ambiri tifuna chinthu chibwere mchimake ichichi basi chimene tifuna ndi chiticho moti kukondwa koseku timafuna munthu amene angakwanisa zindeti ampeza Amalawi ampeza ndi Professor Arthur Peter Mutharika ali ndenu akupumula president opanda puma apa tikukonzekera sono kulumbilisa munabisa chimanga kapena fa anango yamba usogula Professor katundu anamba kutsika pansika munabisa katundu amene ku DPP tilibe chimanga koma makhala ndi chimanga waona kuti president wabwino walowa ndi achisisi chasikatu
panopo from 80,000 to 60,000 tu chasika mbalaka mosemu nsanje mosemu chimanga chisika tu kwambiri tu tichikula 40 pini chimene chimanga posachedwa pompa fertilizer just asika mwino akamata zimene zowabwera Professor Peter Mutharika ali mumpanda mu katundu bwana palibe angamenye mavoti wamenya Mutharika ku Malawi kuno kulibe makandidate ose aziwaso katundu ndi ndamene iyo tatokoza kwambiri kumene ndikucheza kwathu ndi olemekezeka amusowa ena ukamba kuti Professor Peter Mutharika amamenya kwambiri dziko lense lino la Malawi umboni wina ndi umene uwu wamenya mavoti 3 million plus enawo akubwera pa number 2 ndi 1 million plus kani pompo tikadubwera ndi alendo osanasiyana kuti tikadujeza nawo paka ulendo umenewo ziko makwambiri Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.